Шукар, диве пак ја мален дикут не, дикени емисија Еурором. А диве ка фокусираме ки е, за жал, намангли тема, нума пак ја вакај колту мари сама те дикенла, ко те шупанджи ко бижда кики ака емисија, а да ресто ка чивак ценди кој е бароманус, легендарно мануш машкаро рома, да ватано орајо Абдифайк. Пално баш и лескоро парунива коти со сине ерати, а мари екипа сине ко адавата нумата и еке ка гјар, кади кери ек тикно историјати таро лескоро барвали политика кири кариера сартеј, културакоро интентитети ваздиба ко по баронивел. Дикен ко авутен да кики апобутер баш и лескири ек тикни биографија, пало дова дикен сарна кля лескоро парунива. Ерати. На крај дујна јектаро пионерија ки романи политика, саве со чивгја дархије ко рома. О Абдифаик саве со сине јектаро најбаре романе мануша, саве со мукля шукар палипест. Ов сине мануш саве со јеке ек сине лидери, поборнико тај марелапе баши културе роменгири. Те овел пенџарди ко сумнал, лескири бари кариера сар политичари ко комунистичко вакти, а јардај ки Македонија пало комунизам сине бодбаро. Офаик Абди си бијамо ко 2 март миле нашел 32-то Бершко Скопје. Агор кер гја машко руни сиклони, пало од увасар консили да е баско романушко сектори баш економија, те планик и фабрика комуна ко Скопје, сине букјарно побутер Берша. Сине одборнико ко Кедипе ко Скопје, тај депутати ко Македонијакор Кедипе кри Социалистичко Република Македонија, таро миле нашел шуарте шуштарто, джи миле нашел ефтаварте шуштарто, тајки Република Македонијакоро парламенти сине дуј мандатија, таро миле нашел и навардеш тоберш, джико миле нашел и навардеш уофто тоберш. Ов си авго президенти таро тај бершенцар президенти ко Кут Пралипе, сар тај пенџардо сар манушкува со лескоро мандати мајбутер синеле сукцеси. Акава Кут Пралипе ко Скопје, пенџари баи романи култура бувлесте ко сумнал. Авко президентитар и романи партија баши састи еманципација ПЦЕРМ. Јектаро основоположникјата и романи политика ко плуларизам, коте со побутер генерације, ака на актуелна политичарија, синеки ја деа партијата и денгјален друмо ко сукцеси англа. Баро авторитети когаѓе, колеа со сикавала сине строго стајмарибе баши романе проблемија. Коле скоро мандати фундирингја пи јавго комуна ко сумнал шуто оризари ко миле нашел и наварде шуфто берш. Сине коп церм ко миле нашел и наварде шуфтото берш, кана цидингја петари политика и тај денгја тан терне амбициозна манушенге, саве со палодова о бренд сар пцерм у лавгеле ко потикне романе парти. О фаик Абдис и пенџардором тајки пурани Југославија сар основоположнико баши мариба баши роману идентитети, култура, романичип, традиција сарте интеграција е ромегири ко обштество. Фаик Абдис и неко авго романо конгреси ко Лондон миле нашел ефтаврате шу ектоберш, коле сар почминал и ренесанса е ромегири ко нево вакти. Ко акаватан ко миле нашел ефтаврате шу ектоберш, сине побутер на челија коте со ко акава модерно вакти о рома дикена шукарипа. Ие календар. И романичип, сар дуито и химна, сар трито, кана керла пе лафи баши о ром, сар идентитетите чингерел пе ром, сар тај јекек агјар ја вера минсалија. Кокор курти петари Македонија, сини јекта романуша саве со авго фори кергја и ТВ емисија ки романичип Бијандипе. Ов сине иницијаторите баши о радио Бијандипе со джалаки македонско радио. Буденгја арка ко независност баши Македонија пире авторитетеа, те шај побутер тема, те телујкерен и независно Македонија. Коа гурут не берша, сине бутна свалота и парипаја на кела сине од живдипе. Сине женимо, те синеле дујчаве, те унукја. Ометало јек момент око на бистрово пеникат ке мари историја. Туркја чол диве, ек баро великано, баро мануш. Амаро папо, амаро манушто кердака ја историја, е роменги поготок и Македонија и кијек си го славија. Ме никад не ке би страв моментија като ја њавара што беш, кана сим сине Джико Фаико, кана сим сине мундре тернем манушенца каде топана, кана пожинате кера јек младинско активисти, сар јек невиси структура кија мали политика. Манушто е втадо што јек то беш ко Лондон, сар Осај Балиш леа заедно геле путарде амари амареја касова керопедески но манушто керџа ембари пари историја аменге манушто керџа и шутка
Manushto kerja amari sokrateske romani biblija se sakeva kera. Od dva manush nikad nasi ke bistro opet. Od vas kerja basho i chip i kultura basho sa amare. Ovi fiku penjardoj atshu sar legenda. Prvo se kerda amen kerda men sar manush. Amen ne i prva svetska vojna, prva svetska vojna i pa Anglija на рачунинена на сар Мануша, негов сар Джукела. Кога му дарена не ваверен, и која е православнен, и шинена не рецка ки црква, додека ме ништо не нема. Е Фаиковске тоа благодарно, со Фаико, оборнико и не, и керда бари ренесанса, е Мануш, е Амаре, е Пенародоска. О Фаико и не, е кучители, кои тела, по пример, сар Мохандис, Саранчес Махат Лаган. По Фаико ине прво мануш кој со борин со бистерда пе фамилија само те керол амаре народоске пе народоске шукари. По Фаико ек прилика и нема ине тела керол манге еме Фаико стар гуд циклило джанава со апархејт, джанава со дискриминација, джанава со еманципација, джанава свој неравноправност, а давај не поборник. Пошто овој мо мануш, а маро мануш, меѓутоа, буд признајне денале и ваверадо мануша, со на не рома. А Фаико заслужила таа чоса легенда, и мамен премалески реставке, требала те пратинале, ем те ке работи амаре народоски, амаре ми конје, амаре чаване. Кој се стоја? Пову шишак ке работи ме со на кемле ако родруство палипе. Ки партија да не мнали ко палипе, бут на кемле, бут гледен син да ко палипе. Лески заслуга е ромен со джанинален сенрација, са рома. Леа бут постигнин ден. Фаико те наволне ни би авела на крај денешница со всяка нам. И заслуга Лескири, благодарение Лески, су и сјамена као права, као су и сјамен Саак, су Мангаја. Али кејда бути бутки партија, кејда бути акале народоске, кејда бути Талипаја, повише ко Талипе, бавим дапе. О, правим во кејдапеске бути, са тремање те керопе, е мукла, ово така ленгете са те керем бути. А кала са су и сака на политичара, са лес кер ученикја. О Фаик Абди Колескоро Паруниба сине јек хипе ко сауромане политичарија, а мала сарта и джене саве со сине дело тароп црм тари састи Македонија. Лесте ко Паруниба, але вакер туке сауромане политичарија, ко јек тан авгофорите дикелпе асавки слика таро јек тан таро романе лидерија. Бизо дикебе тари опозиција романи, ја позиција саренесине ко Паруниба таро ленгоро лидери Фаик Абди. Нека овел лескири пув локи. Кериба е лафи повутер Мануша саве со пенджарена ле шукар. Машкар јавер вакерена кај муло Мануш саво со сине јек таро протагонисти ако повутер ваздиба о романо проблеми. Машкар јавер сине бут пенджардо ко рома сар авторитети коте со почитинена ле скоро лафи, сарта и сајдинена од ова со овкерал. Шате вакера кај конкретно ко миле нашо и наварде што верш синета и сајдимо таро македонјакер политичарија, па кој е клафи кирима вакерена, таро шелу биш депутатија о Фаикабди сине ко квалитети сар капацитети машкар о авга панч. А да вас и кавала кај јекек сине Маруш само со синеле авторитети и ко македонјакере тева крила парламентарци, а нума сарте ко Јавора Джиани. Шате вакера кај Сарминсалкоте со на вакергемки емисија кај офтано Маруш само со ки Република Македонија со денгела атхинале пе ја би атхинало стари Индија си лескоро лафикерива коте со синеки амбасада ко Белград, та лескере сугери рибаја кај и Македонија трибутово атхинало тар Индија, а дава сине признајми тар Индија сар Република Македонија тово котор тари атхинали пе ја независно Македонија. Ако ова крила лескоро бари па сар те лескере букја ко саакава со керја. Салде ачола те кераме која дава лескоро мото о румате джан англе, тај некој лескери пу локије.